Check this. I pozdrav youtuberi, pozdrav gameri koji gledate preko mojeg telefona. Ja sam Voć, danas ćemo igrati CSGO Source, znači nabavio sam, sada sam napokon nabavio moj account na Steamu, mogu da snimam neke tamo stvari. Mnogi će mi youtuberi dolaziti, kako sam pao, da kažem da je ovo više kao vlog nego kao gameplay, ali ipak ovdje sam da pričam neke stvari u vezi ovog kanala. Znači hvala vam, dostigao sam, znam da ovo nije vredno da se hvali za YouTube-u, ali sam ipak dostigao 35 subscribera. Znam da nije da se hvali, ali ipak bi voleo da se zahvalim, zato nikada nisam mislio da ću uopšte imati mnogo subscribera. Dobro, 30 nije baš mnogo za mene, ali ipak imao sam 30, još od tada sam imao samo 2 videa, tako da me zbog toga sam mislio da me volite. Hvala i tebi što gledaš ovaj video, što si uopšte ušao u ovaj video. Moram da zahvalim zbog tome. Ostavio, da li si, meni nije, u ovom videu mi sada nije bitno, da li si ostavio like, da li si ostavio komentar, da li, samo mi je bitno da ovaj video sada gledaš. Ovo je zahvala svima vama, ponekad nemam puno što pričamo, malo mi je grlo otišlo, tako da to je razlog. U vezi ovog mog serijalu nema dovoljno memorije, tako da je kratak i nema ne uvod nego razlog toga, jer nije napokon, vidi drugi igrači, napokon sam se riješio tog znaka Filmora, tako da hvala svima. Znači moći ću da editujem preko Filmore, a niko neće. Morat ću da editujem svaki moj od sada video koje snimljen, ću editovati preko Filmore više, zbog toga jer više neće imati onoga glupog znaka Filmore, tako da sam srećan zbog toga. Mnogi youtuberi će mi se pridružiti u zadnje, da snimam, čak ću raditi i pitanje i odgovori sa njima. Uskoro će također i taj video. Ovaj video je kratak, ali ipak vredan. Znači hvala vam, voleo bi sila što me podržavate u svakom klipu, tako da to je to. Nastavljamo sa gameplayom, ali ipak stvarno volim da se poželim. Također ste vidjeli u zadnje vreme moj novi logo, on je bio nekada moj Minecraft skin i tamo neka kiša, ali ipak sada sam ga promenio u anime, pošto volim anime. I također, stvar koju također najviše volim da snimam, ću sada moći da snimam. I dalje nemam, izvinite što nije moja zavlja. Izvinite zbog onoga, mama uvek upadne na pravi trenutak, čak i kada sam snimao izvinite zbog muzike u backgroundu, dobro, čut ćete i onako muziku u video, ali ovo što mi sad čujem u mikrofonu. Također izvinite zbog moje mama uvek upadne u pravi trenutak, čak i ako snimam na Sky Survival Modpack, što je bio jedan od dobrih serijala, serijal sam uvek snimao kada nije bilo glasno, zbog toga će sve živo da bude, zbog toga jer je sve bilo ovdje ugasno, ali ono što ste da kažem je nema potreban account da budem pristupačan od onoga Skrnomatika Full Pro mod, zato je tada mogu da snimim svog kompjutera, mogu da podnesim mikrofon i sve, tako da uskoro nabavljam slušalicu, radit ću uskoro će biti i giveaway, jer da izvinite zbog moje mame što mi je upalo u video. Hvala ti mama, hvala, ali u redu, dosta sam pričao, ovo je bio samo mali podsjetnik za kanal, tako da ako želite da vidite još ovakvih vrsta vlogova, ostavite like. Vidimo u sljedećoj, hvala vam.